Saygılı seyircilär, zaman hayır olsun. Biz bulunêrız Beşalma küüyündä hem isteeriz büün dä sizi tanıştıralım bir meraklı insannan. Herkeziniz olmalı vardır işittiini gagauz yazıcısı için, Mariya Mercanka için. Ama kim bu insan? Neredä duumuş, neredä üürenmiş hem neylän zanaatlanmış kendi yaşamasında? Bunnarı biz büün sizä açıklayacez. Mariya İvanovna, saa ol isteerim sölemää, ani kayıl oldunuz da kablettiniz bizi büün. Sanêrım, ani bizim seyircilerä dä gözäl bir programa büün dä olacek. Siz saa olun. Neredä ne var, üzä çıkarêrsınız bizim Gagauziyada, onuştan o bu pek büük bir iş. Mariya İvanovna, adetçä programamızı başlêêrız insanın, kahramanın taa küçüklüündän, aylesindän. Siz nesoy bir ayledä dünneyä geldiniz? Ayledä sizä temel olan yaşamak paalılıkları angılarıydı acaba? Biliner, duudum Beşalmada. Beşalmada bizim sokak labımız, bizä deerlär Kırmızılar. Çünkü bizim varmış bir kırmızı çeereli dädumuz. O işlesä dä, yorgun da olsa, onun hep iki pembä yanaa varmış. Hem dä pek şen adammış. Ondan çekiler bizim adımız, sokak labımız, soyadımız Kapaklı, ama sokakça Kırmızılar deerlär. Orada sora onun oolu, o benim dädum, Vasili dädum. Ne sölemää, onnarın da pek meraklı bir yaşaması olmuş malimnän. Çünkü genç, o vakıtlar topraksız adama topraklı kızı vermäzmişlär. Da onnar çok beenmişlär biri-birlerini. Da bizim mali kaçmış däduya. Da onuştan malinin bobası ona toprak vermemiş. Däduda da toprak yokmuş. Ama onnar ölä bir gözäl aylä, bir soy düzmüşlär küüdä. Ani hepsi onnara mayılmış. Topraksız adama pek zormuş, ama dädu gezärmiş, bularmış, o getirmiş küüyä yapaa tarını. Da insana yapaa tararmış, gitmesinnär aşırıya deyni. Täsku almış, bulmuş genä panayırlardan o şarap, güzün sıkmaa deyni. Onuştan ona deermişlär fukara, çünkü o bir mukayet, zabit adammış. Malim pek emoţional bir kızçaaz, gözälmiş dä annadırdı onnarın gençlii için. Da sora benim bobamnan anam, Kırmızı Vani deerlär küüdä. O da olmalı dädudan çekildi, ani o da hep nesä, ne ustalıklan tölä te zanaatlanardı. Çok vakıt keremet küüdä insanın evlerinä yaptı. Bän dä ozaman taman büüyärdim da, lääzımdı pedkollecä istärdim pek gitmää üürenmää, da para lääzımdı. Yardım edärdim bobama keremet yapmaa. Keremet, holluk, baaca evlerin üstünä yaptı. Başka usta işlerini, bölä zanaatlandı. Da bölä küüdä saygılı soydu, saygılı ayleydi. Onnar haylaz diildilär da, hepsi ana-boba isteer, ani uşaklar olsunnar kısmetli deyni. Bizim aylemizdä öläydi, iş, haylazlık hem haylak durmamak hiçbir zaman yok. Vakıdı kaybetmää olmaz. Lääzım hepsi ne zamansaydı, neylänsa zanaatlansın, yapsın iş. Hem dä pek bobam ölä şindi, ozaman sert görünärdi, ama şindi duyêrız, ani ne o dooruymuş. Çünkü üüredirdi bizi, olalım hodul, kendi arif yaşamakta, olalım namuzlu, da ölä götürmää Sade kızdık ayledä, dört kızkardaştık. Vardı korkusu, ani kızlarlan taa zor, çocuklarlan biraz var herbir, bu tarafta da, bu tarafta da olêr zorluklar da, sevinmeklär dä. Da te bölä var te bir portretimiz, o taa bän 2 yaşındaykan mamunun kucunda, kakumnar burada te fotolarlan, çünkü onun ani sertliktä, ama o pek gagauzların adetlerini, millet rubaları pek lääzımdı bakmaa, da ondan dışına bişey çıkmasın lääzımdı. Bän açan pedkollecä hazırlandım gitmää, çıkardım fotamı, bir kolancık baaladım fistanıma da deer, nereyi gidecän? Te fotanı giy, koy fotanı da ölä git. Te açan kabledecän diplomunu, te ozaman varınca çıkarasın. Çıkarasın fotanı. Ölä, bän sanêrım, ani bunnar pek büük işlärdilär. Ozaman tölä haykırı gelärdi. Şkola uje sovet zamanındaydı. Diişilärdi portu, hepsicii giimnär dä. Ama onnarda o boyda vardı halizdän bir korku, ani bizim halkımız kaybelmesin, gagauzluk kaybelmesin. Pedkollecdän bir kiyat yazdım. İ bana taa kolay rus dilindä yazmaa, yazdım, yolladım. O, açan geldim evä, deer, o kiyadı kimä yazdın? Sän naşey, bizi bilmeersin, angı dildä lafederiz evdä. Tölä, o kadar pek koruyardılar kendilerini. Neredä dä olsan, her kerä sölärdi, ani biz gagauzuz, biz lääzım her erdä, neredä bulunacez, kalalım gagauz. Mariya İvanovna, sölediniz, ani bir milletçi bir adamdı, hem ozaman bölä önemliydi ona, ani milletçilik olsun ayledä, milletçiliktä büüsün uşaklar. Bana kalsa, şindi genä büüyerlär evlatlar, angıları başlêêrlar bu duyguyu kendilerindän geçirmää. Başlêêrlar annamaa gagauzlar, ani bizim sayımız o kadar azaldı, hem bizim dilimiz ölä bir kertiktä bulunêr, açan lääzım durgunalım, bir analiz yapalım da bir-iki adım geeri korumaa deyni kendi halkımızı, milletimizi yapalım. Pek dooru. Te makar uşaklarımız daalıştılar. Ama nicä deerlär, diaspora, neredä dä onnar bulunsalar, Sankt-Peterburgta mı, Moskvada mı, bulêrlar biri-birlerini, nasıl, nicä ki sıralar onnarda da olêr, uşaklar duuyêrlar, düünnär yapêrlar, kliselerä, bizim, biz pravoslav yortularını bakêrlar. Onnarı hepsicii toplanıp da bir türlü nicä bizim, bizdä geçer, nicä gördülär ayledä, ölä savaşêrlar yapmaa başka erdä dä. Bän pek dooru, ani onnarı orada kimsey zorlamêêr. O var onnarın kanında, sanêrım, ani. Da sevineriz bu işä. Uşaklarını gagauz dilinä savaşêrlar üüretmää. Bu da diil kolay bir iş, yabancılıkta açan başka dil her erdä, okulda. Ama lafetmää dä savaşêrlar gagauzcan, türkülerini çalêrlar. Akkordeonda te benim vnukam çalêr, İlya. Da açan gidärdi muzıka okuluna, orada gider. Etüdlar, onu, bunu da burada açan şindi başladı onlayn bir üürediciylän üürenmää kadınca, oglanı çalêr, bizim gimn, millet marşımızı çalêr. Da orada anası deer, bilersin mi, öbür etüdleri bän oturêrım da, hadi yapacez bir, iki. A bunnarı da açan yokum evdä da, bekim bän hiç alêr da akkordeon da onnarı çalêr. Bu diil boşa, bu bir büük iş, bu bir Allahtan bir iş. Onuştan bän sanêrım, ani biz korumarsaydık kendimizi, dilimizi, herbir adetimizi, günaha gireriz Allahın önündä. Büük günah. Boşuna sölämeerlär söleyişi, ani kan o su diil. Uşaan görersin, damarından duygu var, nesä, deyelim, bölä instinkt tarafından duygu var, görersin, angı melodiyaya çekiler. Ölä, ölä, ölä. Te o, onnar çalêr da. Kadıncaları gözäl çalêr. Mariya İvanovna, bobanız için lafettiniz, ama bän islää tutêrım aklımda sizin ananızı. Çünkü benim babum hem sizin ananız, onnar komşuydular. Bän büüdüm babumda, sizin ananızı bän pek islää tutêrım aklımda. Tutêrım aklımda dernekleri, tutêrım aklımda onnarın oturmasını, lafetmesini. İsteerim, siz dä biraz bizä annadasınız kendi ananız için dä. Benim anam halis bir gagauz karıydı. O her kerä aşaa kalardı. Pek geniş ürektäydi. Ama onun dili pek zengindi bir dil. Çünkü onun tarafı, babum, anamın anası, onnar neredän saydı? Te nicä biz bileriz, biz buraya gelmä neredän saydı, beki başka erlerdän. Çok eski laflar, hem te o ani gitmedilär şkolaya, bir erdä üürenmedilär. Çok gözäldi dili. Da evelki gözäl türkülär çalardı, sesi gözäldi. O, ama ayledä o savaşmardı kendini göstermää, te ani o taa önemli, ne kadar o adamdan aşaa kalardı. Sesläyin bobanızı, da bölä islää ürektäydi anam, çok pek saburluydu anam. Bän aklıma getirer, biraz zulumcaydım da, açan aklıma getirer, giderim. Prost etsin beni. Ani bän ona çok, kim biler, uşaklar büüyärkän hertürlü olêr. Ama o saburluydu pek, pelik örärseydi bana, beenmärseydim, ör taa bir kerä. A başka bir karı olsa deyecek, ya git burada başımdan. Yok, sän bölä mi isteersin, kızım, otur, ver beni şindi. Taa yanına, taa bu yana, o bölä mi? Ha, bölä. Te gördün mü, bölä dä islää. O kadar pek tölä bir iicesinä istärdi. Dayanıklı bir. Olsun, dayanıklı bir karıydı, saburlu. Sevgi dä vardı, o sevärdi bizi pek. Mariya İvanovna, isteerim biraz şkola vakıtları için lafedelim. Biz bileriz, ani siz şkolayı küüdä yaptınız, ama ilk yıllar şkolada gerçektän sizä kısmetliydi. İlk okula gittiynän sizin kısmetiniz oldu anılmış bir adamnan işlemää. Çünkü sizä üüredicilik etti Dmitriy Nikolaeviç Karaçoban. Ne soy bir adamdı? Uroklar bu adamnan ne soy acaba geçärdilär? Bän birazcık taa ilerdän isteerim sölemää. Açan açılardı yaslalar da, biz çekettik yaslaya gitmää. O zaman yaslada gençlerä ayıptı işlemää, onnar kırda işlärdilär da, bizimnän işlärdilär babular. Angıları halizdän, genä deyecäm, ani bizim adetlerimizi, türkülerimizi, dili, hepsi pak gagauz dilindä. Da bän sanêrım, te o kaynak ta pek büüktü bizä deyni, bizim yaşamamıza deyni. Çünkü şindi te zanятиелär olêr, başka işlär türlü üürenerlär. Ama o ihtär karı neredän bilecek bunnarı? O oturdardı bizi dä çalardı bizä türkü dä üüredärdi evelki halk türkülerini. Sora oynardık düüncäz. Çiizi yuvardık, poduşka oynadardık. Sora gidärdik yaslalara biri-birinä, onnar bizä gösterärdilär, ne onnar becerer, biz bunu. Bän te aklıma geler bu büük iş, o zaman geler, ani oyun, ani bunnar hepsi biler, ama o kalêr derin bir iz yaşamasında uşaan. Onuştan o taa oradan çeketti. Sora, belli ki, kısmetimiz vardı büük, ani ilkokula açan gittik, bizi gagauz dilindä üürenmää, kendi dilimizdä üürenärdik. Ne söleyim, o kadar bir havezlän gidärdik, o kadar bizä pek hep herbir iş meraklıydı, hepsinä mayıl olardık. Biz sıkınmardık, ani nasıl acaba kendi fikirini sölemää. Bu büük kısmet kendi gagauz dilindä üürenmää. Da o zaman da bizimnän bulundu Karaçoban. O iş için dä bän çok aklıma getirmekleri yazdım. Var, kitaplarıma girdilär. Onuştan o действительно halizdän, ani büük işti bu. O zaman da onda vardı ölä olmalı bir Vergi mi deersin, ani hem dä bir isteyiş, ani kalsın istoriyada, geçer, az sayıda iz, kaybelmesinnär uşaklar, nicä gagauz dilindä üüredirkän da vardı, patredä çıkarardı bizi, da biz buradayız. Kim şalenkaylan, kim nesä dizdi bizi hepsi, bütünnä klası, biyaz kalpaklan. Açan o bizi ölä dizdi, biz savaşêrız doorutmaa dartımızı, üstümüzü, üstümüzdä dä hepsicii anaların dikili kufaykalar, dartılar kapanıktan da deer: "Hiç doorutmayın, siz ölä gözälsiniz, ani hepsi kim nicä var, ölä dä kalsın." Da te bu kaldı te istoriyaya da bir aklına getirmäk bir gözäl patret oldu. O oynardı bizimnän, hep bir oynardı, kırlara bizi çıkarardı, toplardık salkım, kozalarını toplardık, siiredärdik, sora yazardık onnarı, ne görärdik. Klasta da hepsimiz, o da te ölä, o ilerki insan olmalı öläydi, ani hiç vakıdı kaybetmemää, nicä bobam deerdi, ani kim haylak vakıt, neredän siz bulêrsınız harcamaa deyni. O da te ölä aralıkta, urok bitti, ders bitti, aralıkta kim isteer beki oynamaa da kaçêr dışarı, ama örärdik, hasırcık ta, kaşolkacık örärdik. Da bankanın yanına koyardık da onun üstünä basardık, açan çıkardık. İşää, klasın eşiindä. Nu, ne söleyim, o sansın hepsindän pek, bütün yaşaması duyulardı, ani te bizimnän oynardı, bizi yukarı atardı, evinä bizi alardı, resim yapardı. Te bölä, o büük iş, pek büük iş annadırdı da bizä, lafederdik dä onunnan, anasınnan buluşturardı. Te o karı da hep ölä bir akıllı, saburlu karıydı. Bir sürü uşak getirer ölä dä evinä, aula gireriz. Kim ne, uşaklar nicä, uroklardan sora, ama hiç sertlenmärdi. O da koyardı bizä imää dä. Mitika deerdi o, Dmitriy Nikolaeviçä, benim Mitikam. Benim Mitikam, deer, akıllı, o diil ölä nicä hepsi. Talantlı benim oolum. Da o da büük iş, ani anası annardı, tanıyardı. Desteklärdi. Mariya İvanovna, şkolayı başardıktan sora gittiniz üürenmää uçilişeyä. Da, pedkollecä gittim, peduçilişeyä Kaula. Bän isteerim söleyim, ani peduçilişe o zaman da, nicä, te şindi rusça söleyecäm, институт благородных девиц. Kızlardı hepsicii. Bizim uçilişeyä biz lääzımdı gidelim, bizim fıstalarımız, fistannarımız dizlerimizi örtsün lääzımdı. Yakamız ilikli lääzımdı olsun, saçlarımız toplu lääzımdı olsun, da fikirimiz lääzımdı olsun sade üürenmektä. Kimsey prost etmäzdi, aramardılar, kimin kızıysın, naşey, sän buraya geldin mi, sän isteersin uşakları yola koymaa, üüretmää, sän lääzım kendin örnek olasın. Girdik oraya ölä, ne söleyim, bizä okulumuzda te biz açan bitirdik bizim şkolamızda, te burada Mina Vasilyeviç Kösä bizim direktorumuzdu, hem dä tarih, istoriya üüredärdi bizdä. Hem dä o pek çalışardı, kim bitirer okulu, nereyi gitsin üürenmää. Bu bizä yaklaştı, Anna Stepanovna Kara. Da deer, sizin yolunuz sade üüredici olmaa, çünkü şkolada da etişmärdi. Hepsi gelmeydi, da o pek istärdi olsun kendi kadrları küüdän. Sizin yolunuz sade orayı. Da o yaptı hepsini, yardım etti bizä orayı girmää, çünkü diildi kolay. Da orada üürendik, bitirdik. Da sora geldiniz. En gözäl gençliimiz dä orada geçti, zorda, ama havezlendik. Sora Mina Vasilyeviçin düş gütmesi gerçekleşti. O studentlär geldilär geeri küüyä üüretmää, oldular üüredici. Ölä, o pek. Yaşamanızda da taa bir eni etap başlêêr üürediciliklän. Ölä, ki tutêrım aklımda, bizim küüyün o maalesi, Varika deerlär. Da o maaledän 31 uşak toplandı. Da 20-si çocuk da, angıları fidandan inmäzmişlär hem örtülerdän. Ama şindi büün dä unutmêêrlar, seläm vererlär, başka işlär, tölä te aklımıza getireriz, o klası açan aldım. Gençtim, havezdim dä, zor gelmäzdi, ama havezlenirdim. Dmitriy Nikolaeviç tä o zaman artık başladıydı muzeyini, muzeyi kurduydu. Da, nu, bilärdi bizim üürencileri, deer, orada da pek islää gelärdi, orayımda oturardı da sevinärdi, ani biz ilkindän hazırlardık, nicä deerlär, klas ilkindän diil, ilk klasa uşakları. Hazırlık klası. Hazırlık klastaydı. Da orada yarı-yarıya gagauzçaylan çevirärdik, hazırlardık onnarı dili, rus dilini bilsinnär. Da o deerdi, pek islää üürediciysin, beenerim hepsini, ama o kadar muzeyä dä lääzım bir kişi. Diil bir, ama üürenik kişilär lääzım muzeyä dä. Var insannar, işleerlär, savaşêrlar, ama lääzım bilsinnär taa derindän hepsini. O zaman olmalı, Dmitriy Nikolaeviç bilärmiş, ani geçecek yıllarda siz döneceniz muzeyä, onuştan bir programa gibi bir şey koymuş sizin kafanıza. Mariya İvanovna, ondan sora nicä siz geçtiniz hepsi yaşamanın hepsi bu etaplarından, angılarını şindi sıraladınız. Siz aktiv pay aldınız Gagauz avtonomiyasının kurulmasında da. Zor mu yıllardılar o zaman? Korkunçtu mu o zaman? Orada Beşalmada bu kaynamak nesoy geçärdi? Hem Komrattan sora Beşalma ikinci erdi, neredä herbir iş bunnar kaynardılar, nicä sän dedin. Ani çünkü bizdä vardı gagauz halk akıntının azaları bizdä vardılar. Laf ta zor bulmaa, nesoydu vakıtlar, nesoy kimsey bilmäzdi, kim o gagauzlar, naşı onnar isteerlär, ne problemalar onnarın var. Burada biz savaşırdık sölemää, vakıtlar öläydi, ani taa başka sistemaydı, sovet sisteması başkaydı. Da kam diil ani işitmäzdän gelirdilär, ama küstek tä, bastırmak ta olardı. Da onuştan zor te sölemää, naşıydı o, toplanmış gagauzlar da gitmişlär Moskvaya. O bir, o sade ani gittin oraya deyni, o bir kahramannık, zerä sän sora açan gelersin evä, hertürlü bakışlar vardılar sana, kim, ne iş için gittin, naşı isteersiniz, neçin bu yaşamayı kabletmeersiniz. Te bölä idi. Sora, ama açan biz Moskvada o trendä bulunduk, hepsi, herbir küüdän, hem büük aktivistlär da buluştuk, tanıştık, hepsimiz bileriz, ne isteeriz. Orada gezdik, söledik, çok erlerä girdik. Diil hepsimiz, birazı orada, birazı burada, buluşmaklar Kremldä oldular. Da o zaman biz annadık, ani geeri yol yok. Hem kimsey seni gelmeyecek dä yapsın, kursun sana burada bir devletlik. Burada annadık, ani hepsini almaa kendi elinä lääzım da yapmaa herkezi kuvedinä görä. Bizim masamızda durêr bir testä dä kiyat. Ne oldu sebep ona, ani siz aldınız elinizä kalemi da kendi duygularınızı, kendi fikirlerinizi, kendi yaşamanızı kiyada aktarmaa başladınız? O, genä dönecäm uşaklııma, diil sade kendi, bän o boya, bizim boylar ölä yaşardılar. Bän dä okuldan açan oldu bizdä bitki çan da artık okuldan çıkardık. O zaman bän okuduydum ilk peedimi, hepsinä, bütün okula. O peet rus dilindäydi. İlk yaz halı içindä, sevgi ana topraanaydı, orada o iş için benim ilk peedim vardı. O da onuştan, belli ki, herbir işin olmalı emoţional kabledirdim, duyguylan kabledirdim. Ondan olmalı sora yaşamakta. Toplandıkça taa duygular biri-birinä, taa olgun oldular beki dä. Annaşıldı, ani lääzım onnarı yazmaa, lääzım kendinä deyni dä, ama bizim gelecämizä deyni dä kalsınnar kiyatlarımızda, okusunnar. Da bän şükür ederim, ani oldu ölä kolaylık, ani onnarı üzä dä çıkarmaa, insana tanıtmaa. Sevinerim, açan okuyêrlar, diil çoktan, şindi olimpiada oldu Kişinevda, da küüdän, Çeşmä küüyündän açtılar telefon. Biz sizin peedinizi isteeriz almaa orayı okumaa deyni. Da biz okuyêrız, ama siz olmalı okuyacınız taa başkası. Okuyun onu bizä dä, biz ona görä orada okuyacez. Te bölä işlär pek sevindirerlär. Ani diil boşa. Kaç kiyadınız şindiyä kadar dünneyi gördü? Şindi bän ilk kiyadım 2008-dä çıktı. Te burada Baht nazı, burada peetlär dä, düz yazı da var, annatmalar var. Sora 15-inci yılda, 10 yıldan sora çıktı bu kiyatlarım uşaklar için Haydin okumaa. Burada bilmecelär var, söleyişlär var, peetlär uşaklara deyni var. Bän te nicä dä annattım bizim analar için, bizim karılar için. O kadar kaavi ruhlu, o kadar zengin ruhlu, da bän onnar için yoktu nicä yazmayım. Da te bu kiyadım Menevşalar Çılgında. Onnarın diil kolay yaşaması için, ama zenginnii için dä, onnarın harakterleri için dä, onnarın halis büük sevgisi için dä, çünkü onnarın sevgisindä aylä kurulêr, onda da durêr. Bu kiyadımda oldu. Sora hem bitkidä, bitkidä o, sanêrım, diil bitki. Ama ani çıktı üzä bu Kadem kaynaa, o roman. Bu roman formasında. Ama o kadar kısarak da o büük roman, ona bän deyämeerim, ama roman forması o da. Ama bunu sayêrım, ani romanın herbir kanonuna görä, sanêrım, ani istoriya da var orada, yaşamak ta, devlet uurunda işlär, büük işlär, diişilmeklär. Mariya İvanovna, Gagauziyanın geleceeni siz nesoy görersiniz? Nicä düşünersiniz, 20, 30, 40 yıldan sora Gagauziya nesoy olacek? Gagauzlar olaceklar mı? Gagauz dili yaşayacek mı? Bän dä esap aldım, ani oldu bir ölä bir titsi bir zaman, ani sansın atıldık gibi kendimizdän, dilimizdän, sansın kimsey dä bizim aazımıza urdu da lafetmeyelim aylä evdä, ev içindä. Ama şindi yapılêr da çok Gagauziyada, makar söleerlär, ani o lääzım, bu lääzım, hepsi olsun, ama olêr, göstererlär, televideniye ilk erdä bulunêr, sanêrım, ani burada gagauz dilindä her haberleri dä, başka işleri dä işittiynän, bu evdä, ev içindä lafetmäk büük iş. Burada ne kadar gezeriz, deerlär genç analar, ani pek benim dä dilim pek gözäl, islää, ama savaşêrım üüretmää, lafetmää gagauz dilindä. Atılmaa kendindän olmaz. Ölä te nicä 90-ıncı yıllarda geldi bir dalga bütün halka, hepsinä, ani birleştirdi hem dä uyandırdı ölä bir kendinä bir saygı hem korku, ani kayıp olmasın deyni. Bän sanêrım, ani genä olacek bölä bir dalga. Da nasıl nicä o bizi toplayacek, bizim uşaklarımızı, gagauzları. Bän inanêrım, ani yok nasıl bölä bir halk, bölä gözäl, zengin tarihlän, istoriyaylan, bölä gözäl literaturamız da var, edebiyatımız, türk dilindä bilmeerim onu demää, literaturamız var, gözäl, gözäl annatmalar var. Olur mu onnardan atılmaa da, onnar kayba, kimseyä lääzım olmasınnar, olmaz. Hem olmayacek ta. Sade hepsi biter bizdän. Bän işiderim, tölä giderlär. Конечно, gitmää lääzım, belli ki. Türkiyedä yardım olsun, Onnar bizä kimsey yardım olmayacek. Te nicä 90-ıncı yıllarda kimsey, kendimiz, kendimiz hem dä çok ta diil lääzım, sade lääzım lafedelim. Evdä, sokakta, neredä bulunêrız, gagauz dilindä lafedelim. Korunacek gözäl bizim dilimiz, korumaa lääzım.